chile mexicano bien picante que de tos. La lengua venenosa que puso en peligro nuestro amor. Respeta lo bonito que es estar enamorado. Que un pobre con amor pues se siente millonario. El dinero es una mierda comparándolo al amor. La gente compra muchas cosas pero nunca un corazón. Ahora ando con el King. ¿Eh? ¿Tú supiste? Suena, Lenny. Pero que amargue. Yo nunca fui a nadar con tiburón ballena. Yo también, capaz de hice mi cumpleaños, ¿no? ¿Por qué no empiezas un paquete por No, es que no traemos ahorita, pero nada más queríamos ver. J'ai le dossier, si vous voulez. Tómese la foto. Sí.
digamos. Porque sí, la mayoría como de 18 a